Aboni pore bwswk chini Jamatia rok butharjakha. Rampodo nwng aphuru boro? Abo sao ang se tabuk ADC ni bupha. Khunju mosliwi tikhlai rijakna saltham tongno. Tabuk tai sorkar tini Rampodo Jamatia sudu member ni a file naithumang naithumang 6 mas paikha. Agi khe Bidhan Sabha o thumang ses, tabuk buini file kwcham naimang ses. Bo se sai tongkho, ang ADC ni bupha, lachiya da? ADC jokhon san phuru, ADC ni bagwi jokhon danga nangwi jelo chopjak phuru, ADC ni bagwi chwng jokhon 1980 salo oro jokhon road block khaio, ang nijeo tongo oro, o Champaknagaro. Chwng 11 mas jelo khatikha, hajar hajar borok jelo chopjakha, chini borok kwthangwi kulang thakro tanjakha. Aboni pore bwswk chini Jamatia rok butharjakha. Rampodo nwng aphuru boro? Abo sao ang se tabuk ADC ni bupha, khunju mosliwi tikhlai rijakna saltham tongno. Beiman, Tiprasa bai beiman khairwno, ek rang rohorkano, tamoni bagwi miya chini Bubagra bai chairman, deputy CM song, chini EM song, montri okra, tamnai bono, Manik Saha bai malai nang, rang rohoya. PWD montri, khom montri khe bumung khe khom ya, EM PWD. Ba. Yang khe 400 koti no kwrwi, 4000 koti pa rang maya. Lama hwnkhe dunia, mosam lama, PWD. Motamni lama, PWD. Kun kun jaga khai, agi Robindro power montri tongphuru, current montri tongphuru, thang. Current thangkha, ei Robindro thangkha. Ei Robindro thangkha. Oro nangnai se rok bai le. Tamo khe ADC o thangkha khe lama hamya khe iko Chittoni mwkhang si. Rang si rohorya khe tamo khainai? Bini ichha tongo, bini bwkha tongo. Tini bini bwkha tongo, bini ichha tongo hwnwi Tripura rajyoni itihas o kunu nunukha. Bhortini bagwi 6500 dorkhasto khlaimani nunukha ekta school o. Itihas sristi khairikha. Itihas sristi khairikha ble. Boni bagwi no Bubagra chwngno sao, kha ta bai. Kha ta bai de. Kha kwrak khai tong de. Ang norokni bagwi mungsa ya mungsa tubui toni ri phainai. Norok sudu naio, norokni thani ang thansa si naio. Kebeng nai ta tong di. O se unity phu.